Tari kaham jatunono hanya haya ani ketal video lam sogo nongno tini ke khumbar manai tongang bara besa ke bar tongbayo bufang ba sutor ya ingke ang tini video khaipur ke bar saroksi asuke bar ni bar thamong baro ta ang video khaya furo ingke ke tini ke video ti samase bar ke bar tongba shu ai tongdi Omo ka thayuk si konja duita thaisu asu bubar gabang matok mani omo tor khainke to tikin tikiya jaga saimali omo ti logo suka nai na hari lok suka kolong ma aithok ni tong he tini bai songan do ha payung ga borok ukop tipin khai thana nugo monglogi hapti hine ang ma hapka bor tak tipin khai no thalai hine ano bologi to hayang ga ang phaiketa ii bana hari se serai bisa bazar bi bung tamo 살짝 살짝 대부르마 살라나 척 살짝 부 무케 살짝 muke moini busa salchang debroma po chalakama salchang bin gana thangka kosom sing dong angkai achike kufur naithongmani salchang chla naithok khonjagan tawla hai da guys chalaka hamang tong kufur ngai omoga thun ti jong thun tamasa tong sula jaga hello guys chatuno ka hantong na hahayo ang batahanna Ibigay sinogo borok na haja utmu nalo suka mo kay abot tamo ini pungaye bani logi isa mangkho mani ingke tomtom sa garte video khai thangang tini sinok ni mangkho jiwu kisi sa yang khojaya baluk suka aske nogo mamang nog ni video mang nugi tongsina tai sa berai rok phunugan nongno man time rok mayang to halai khebo tabuk ke bai phirogoi chalai changlai keseng bo maije he ne ano chana logi sane angbo chai ma tong piu ka angke to maije ang khojak se bo chai haje ni bin logi chai ma tong jau kota tabuk ke jeng thang tongo amo sungno tunai rinya hane odi jora sungke to bajo jora thanai borok khai nogo lai thangsinai jeng ama bai sap sol nai ni do ang do sol bai nai ni tam kan bai real no mana nok nin ta sap sola ma bai nai di ang to solya na ma khang tor ma snai di ani ke sajung saina wang kotor hnai tabu ke tom man khang ke tom kai thanglai tong kha video si khai male tini ang asko kolomane khanan nai si tong khang tabu ke